Paithakni khani kok nono shawani tini ang sakni silai phano ang nono hamjakka phiaba nung tini ani hamjak mano nugya sakni silai phano hamjakka phiaba nung tini ani hamjak mano nugya nung sawi deman ani ni call tei text no musang na sing phiaba nung ani call tei text no kunu respond dia nini bagai ang tamuno khaya tongkha nung bufuru ani hamjak mano bujisinai nung bufuru ani feelings no bujisinai obukha tabukbo nini bagai geli tongko phiaba nung ano shak nang yakhayo omokol ni muktui tei busuk yorsinai mokol ruwai bo ruwaiya haike ma tongo bukha safano shaya haike ma tongo bujinai si geli kheba kha khamai tongbo khayok mano soijo khai ma tongo khanadi jefur nung ani hamjak mano bujiwana apro bahut lewi thangnai salsa ang mukturi kotor thuana apro kebo jirikbo khanaglak ang apro kebo ani shakno romoi jangri phano ang sisaklak ano rutukbo mangalak shakno shimino manane phia nung bai kok shaglak afru belai lewi thangnai nung rutuk manfano o sak phangno pholaya gari thangpayane